Noksa administration pra, Nidin bosti te verification naha, Anganwadi center pura phelaise, pura damage hoise. Center. Nakobi na, sob biya hoise. Noksa administration pra, etu Nidin bosti te ki biya ase koina sabole ade school, primary school, pura roofing sob damage hoise. Etu sawmill ase, sawmill. Pura biya kuri dise. Aro yate roof khan toh sob hawa para loi jaise. Aro ekta duita toh etu khuri te hang kuri kena ase. Aro yate bi ekta ghor bhangi di kena ase. Etu roof sob loi jaise. Aro yate foundation bi olop hili kena ase. Aro yate bi hawa para lagi kena ase. Sabi. Aro sabi yate bi roof nai, etu bi hawa para loi jai dise, aro etu la roof bi napai. Aro etu bi alak ghor ase de. Aro yate bi ghor ekta bhangi di kena ase. Room ekta laga. Aro etu bi bhangi kena thaka toh rice mill ase. Sob bhangise. Sabi. Aro yate bi ghor ekta thakishe. Etu Mereme Welfare Society laga thakishe. Yate bi pura pura loi jaishe hawa para. Aro yate half ase. Aro half toh jungle phale loi jaishe. Aro etu bi alak ghor ase. Yate roof thaka sob biya kuri dishe. Aro etu he nohoi, yate foundation bi hili kena ase. Sabi. Ghor under sob chanda kuri dishe. Aro yate bi alak ghor ase de. Etu bi sob loi jaishe hawa para. Yate thaka roof khan sob. Aro etu bi rest house ase. Etu moikhan Lidim bosti laga. Etu bi olop hili kena ase. Aro etu laga osor te thaka ghor etu bi olop biya hoi kena ase. Sabi. Waiting shed. Etu room biya kuri dishe. Etu government school ase. Aro etu bi dusra ghor ase. Aro etu ghor toh etu half philai di kena ase.